C'est l'heure de votre flash d'information. Madame, Monsieur, bienvenue. Et pour commencer, ce matin même, à la base aérienne 511 de Ouagadougou, s'est déroulée la traditionnelle cérémonie mensuelle de montée des couleurs sous la présidence du général de brigade Moussa Diallo, chef d'état-major général des armées. Lors de cet événement, il a souligné que les opérations de reconquête du territoire national se poursuivent dans une logique de consolidation des progrès réalisés ces derniers mois. Il a salué la bravoure et la détermination des forces engagées tout en les appelant à demeurer vigilantes et à maintenir le cap sur le territoire face aux groupes armés terroristes. Et la Société internationale de linguistique SIL tient depuis ce matin même un colloque scientifique international marquant son jubilé de 50 ans. L'événement, placé sous le parrainage du ministre en charge de l'enseignement de base, réunit des experts nationaux et internationaux autour de 77 communications portant sur la recherche et la documentation des langues à l'ère du numérique. Le colloque vise à dresser le bilan des acquis et explorer des perspectives pour la promotion des langues nationales au Burkina Faso et à l'international. Et cette fois-ci, nous descendons dans la région de Nando, ex-centre-ouest, pour vous dire que le gouverneur, à travers un arrêté daté du 1er septembre 2025, a ordonné la fermeture immédiate et jusqu'à nouvel ordre de plusieurs laboratoires d'analyse médicale privés opérant dans son ressort territorial, sans disposer des autorisations légales requises. Selon le texte officiel, ces établissements opéraient sans disposer des documents administratifs indispensables à la création et à l'exploitation d'un laboratoire de biologie médicale humaine. Les structures visées sont principalement implantées dans la province du Boulkiemdé, commune de Koudougou, ainsi qu'à Kokologo et à Nandiala. Madame, Monsieur, c'est tout pour votre flash information dans sa version française. L'information dans un instant vous sera retransmise en version mooré. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Tɩ get baar paama taabr kɩba koeesa wakat la woto tɩ na n leb yãk sẽn bɛ nugẽ n pʋ ne yãmba pipi wilgd yãmb tɩ yibeoog n daara Burkina Faso sodaasã bug toor-toore b lagma taabã yɛl sã n yaa ne sɩlg yiri base aérienne 511 sẽn be wogdgam n na yɩl n tõog n zẽk Burkina Faso tab kaoora del yaa Burkina Faso sodaasã taoor saba général de brigade Moussa Diallo yaa bãmb n yɛls b toore tɩ tʋʋmdã na tʋme tɩ b kell n tũns beene n zẽk koɛɛ bala n wilg tɩ wakat kãnga Burkina Faso sodaasã tara nidg pãnga tʋʋmdã ket n kẽngda taoore bɩ ba ket n tara kʋʋbo de la finale wa Burkina Faso sẽn wa n tɩ yɩɩda b kell n pẽga sã n yaa ne sodaasã VDP rãmbã neb ninsã fãa sẽn yaa nabʋgr zug la finale wa bayirã wakat kãnga soda kãsem-kãnga b rɩka pẽk n taas bãmb la b kell n kot nin-buiidã bala tɩ Burkina Faso nebã yɛls yãmba yembr sũurã yembre n yãa sodaasã la VDP rãmbã tɩ b tõog n zab n tõog tɩ bala ka la ka laafɩ wã beeme. Wakat kãnga tɩ tʋʋm no ninga b sẽn boond tɩ koɛ-koɛ tɩ sɩlla ra tɩ yet tɩ sã n ta kãn we a yaa Société internationale de linguistique sẽn get sã n yaa ne buudã goam yelle yibeoog n daara bãmb me lagm tigm yaa same n na n pak sã n yaa ne sɛk kãsenga sẽn boond tɩ colloque international le scientifique tɩ yaa sẽn na yɩl n tõog n wilgi sɩlla sẽn be Burkina Faso ka ne a yʋʋm pisnu la wotone lel tʋʋmdã me sẽn sigdga yaa Burkina Faso ministr ning sẽn geta karen-bi-bõonegã yella tʋʋmdã ba-yãgdga tɩ wilgdẽ sã n neb no-rɛs sẽn zĩnd zĩigã pʋgẽ Michel Yãmboeego tɩ b sũur yaa noogo wilgdẽ me tɩ yaa sagla buud toor-toore goam buud toor-toore na n zĩnd sɛk-kãngã pʋgẽ tɩ sã n kool n gid yaa sẽn na yɩl n tõog n lagm n gese d na n maana wãn tɩ d buudã goamdã menemẽ sẽn kẽ ne wakat kãngã nasaarã wã internetã sẽn tar taoor kẽngr wotone wã la yãmb paal sẽn baoodã pʋgẽ yaa sẽn na yɩl n tõoge n yɩ sabab tɩ yãmb tõog kẽ internetã zug n tõog n lagm n vɛɛs n bãng sã n yaa ne buudã goam buud toor-toora n delle segdame tɩ rɩke n ning beene tɩ bala sã n ge rũndã nebã fãa nensa vɩlemdame tɩ internetã segdame me tɩ d rɩkd buudã goamã kẽng sʋka tɩ zamaanã tõog n kẽng taoor ra wa yĩme sã n loogã ye. Nando région wã la tɩ Centre Ouest kʋdr wã kʋdg la d na sigi n wilg yãmb tɩ ade beene kombela yiisa sã ne moon koɛɛba la n wilgem tɩ bãmb lagm n bɛɛsame n bãnge tɩ logto yi n be wotone n tar sã n yaa ne masin dãmba n yaool n pa tar sor n da segd n tar sã n ne masin bãmba. Masin bãmb me yaa sẽn da rɩkd maan vɛɛs zulem sẽn kẽnd ne wa zɩɩmã gesg wɛɛngẽ tɩ boone tɩ laboratoire d'analyse médicale. Yel wilgame tɩ kom-bɛda sẽn wilgame tɩ sã n yaa ne logto yi ka tɛka n tar sã n ne masin kãng soaba maan zɩɩmã vɛɛsga la b yaool n pa tar sebd ninsab sẽn da segd n tik n wa ne masina bo pak sã n yaa ne tʋʋm no-kãng soaba ye. Yaa rẽn-so tɩ kom-bɛda wilgde tɩ bãmb datame tɩ logto yi bãmb yala tʋʋm kãnga hal n wa tã wakat ninga bãmb sẽn na n leb n kõ sor wotone. Dell d sã n lagm n vees n gese yaame tɩ sʋka yaa kʋdg tẽngã pʋgẽ kokolgo a yem be beene na n gelme a yembrã n be beene la fãa kɛb gilli. Kom-bɛda wilgame tɩ ned fãa na yalsa a tʋʋma n gõ wakat ningo neera taoor dãmb sẽn na n wa leb n yãk yam n kõ sore pa rɩ nina sẽn na n wa manega sɛbe n tũ. D pʋʋsa wʋsgo kibg sẽn da be nug wakat kãngã tɩ tẽn dɩk n pʋ ne yãmb la woto.